Ano ron daw mga kumanta nga wala? Para naman man ako. Zami ang binizazin nga ako. Zami ko. Okay. Ano ito? Priscata, só vem máquina. Existe na discutícia, bem para que fosse a can bom dia market com sofrer o home lá do droite. Existe nem como sofrer com isso mar dele. Já existe aqui. Bem para que aqui foi zinhan. E que foi zinhan candeal. Fala kami sisa. Okay, vamos ter. E marca no roteiro de viagem, andei aqui. Prisca, eu. La maison a l'air si grande, surtout la chambre, il ne reste rien de toi Ano karambolan que di? ton parfum. Sabe como já o Dans ton absence, un Minwan no. immense et un sourire de A mesa kukai di madam. près du téléphone. Mais quand il sonne, c'est jamais le coup de fil que j'espérais. Oublie et moi, je chante. Ke zaro misotra anao e. Misotra anao tsy herin'ny andronako. Na dia olo tsy hainao zaho, anao tonga tam'le andro natao. Tegna tsy hainao tato zaho. Zaho ndraiky olo avy aty. Fiaviagnanay avy Samadia. Fa zaho mbola T5. Ie, T5 zany andeha mipetraka tamin'ny bebenay ta Fenerive. Zavy niandra ta Fenerive mandeha ta Tamatavy. Zavy ta Tamatavy vita fianarana atao nandeha ta Tananarivo namonjy formation zay za. Za nierigna tany nierigna ta Fenerive niasa 2 ans za ta Fenerive zavy tena angataka andeha hiasa an-tanindrazana zaho zay zavy tena nierigna ta voavy tsy dia ela loatra za. Anao voalohany Angaraganahy Indrenarson Jean-Marc. Na Jean-Marc fa mety matetiky fagnantsovagna Mais za. si je chante, Dia zany c'est nagnantso. pour me Dia retenir, misy malianso. pleurer. Fanimafanitranoza. Mon cœur te dit, je Anananahy ndraiky Prisca Emily. Aza manja efa vita fianarana fa mbola tadiasa. Nandrahanagna marina fa radio zay? Anao dia karaha olo avatany. Zegny antony nagnantsovako anao e. Za fa tonga teto anao fahity teto. Zegny za ndraiky tafimoely za anao le mivolagna e. Anao raha tsy haiko e. Tafimoely za. Za ndraiky tsy le gaga satria raranao ka tsy mahay za satria anao mbola tsy nahita za. Fô efa ela za nieritreritry raha zegny. Fô niany manao tonga namaly antsonahy. Sorte koa zegny rô ny etaetam-ponahy e. Ya, regny aloha zegny fa mbola dinihiny amin'izay mbola dinihiny. Za ndraiky tsy maintsy regninao ke fontany. Ia, sady numéronao fa aminaha, numéronao koa fa azonao. Izy koa misy raha tianao koragnina aminaha, ditenao fô za.
confirmar o meu número não, il faut bon se enregistrer comme commissaire. 032. Oui, 032 54. Só até. Tesaro, asa tinha nome de Tesaro, nas mangas não na pena ofertar com o será de porque não tem nada jambo que por aí ali mantém a vale para facu. Minha tinha nós já tá falando tam nome do corpo tinha para bola fete ande de bola ela só não fizer não fete ali. Ah, problema. Sabe que aqui será sala. Ya, sala de Nada. Zar, to priska marin zaren mar. Iya, tok mar zatra priskan rai manin ko ndeza. So that's kind of sala ko nira sa bono fande ko mula marbira sa puto. Pandai itu no? Iya, am mangarka. Ya, oke, merci ya. Pangkaringa ke fotika. Entrar masuk ke langsung. Muka saya noro, fake atau fake revisi. Aresim sekolah. Izi ngoroni sasa, começa no malaki kata, sini zakata. Mama Fandayas. Já faz, né? Ya. Zazio, mo tava namora-mora manda discussione con i bariti qua poi si sbaglia per prendere il vadinone alla tam famuvia. Ya, madamo. Kenapa cikil fanosa timbol madam nolfo. Verno onore fa mananzaru madam ze. Ton rambos nam jicir kara tolanki. Kara kare dra kara nol. O tava noi kan tie. Mala jam soma kara no kodak. Selamat lanjut.
Asa ino loatra sasany viako koa aminahy. Raha milady aminahy fo misanandro. Ary sao dia mba avadiny mariky izy. Tsy mazavazava aminahy. Zé! Oh! Atoye! Ye! Mandusa na Priska? Petra? Karamisin, karatsima zava-zava. Rahanameko. Karamisin matia? Ana karatsina leza na Priska, rahanameko. Rahako amineko. Karamisin koa matia. Karatsara aminabako magnano eh? Raha misy ino koa mata? Izy bokonety izy viavy zay de komany zay tsy haiko nasipany mariky na karakory zaho maladrano afa viana problème mane resaka sy ôla tsy ambarifa fô dila mila vanina aminahy fô izy tsy haiko olo mipetraka mariny araiky misy ke zegny? akô viavy zay mipetraka mariny zay ko tsy haiko izy nafisipanazy tsy haiko Tsisy ifandraisana ndraiky zareo ramosena? izy tsisy fandraisany zare fô tsy haiko na olo saboty zay na ino tsy haiko te zegny mampiasa aloha zaho Io olo zegny kama Priska tsy manambady io? za mandinindiniky azy karaha olo tsy mbola manambady fô Regninao Priska io zay mety anatra ataoko anaty amin'ny andro ake io magnajantegna viavy na misy olo magnandra karan'zegny vadinah koa tiana iarety fô raha karan'zegny indraindray misy ke zegny olo andeha andrangitry anah fogna azonao izy ke zegny mbô magnajantegna fô izy ke zegny na tsy magnino ananjy aby ramosena ke zegny mitangatriky izy ke zegny agnano raha mpisarikare fô ohatra devoly mialagn'aigny olo koa fa mitondra tragno zegny antegna mila mitandry zegny fô anatra ataoko anao iava misaotra betsaka anao nagnanatra edy amin'izegny fô arahany koragnanao fa za fa raha tsietritrana amin'izegny akô andrandraso hely malôha adesy malôha izy koa ke hitanah raha be vao koa tsy madigny anah dia koragnana amin'ny ramosena zegny amboamboary zegny fa na maty alohaloha amin'ny fotoagna amin'ny andro ake antegna manamboatra saigny fô antegna manapirapitra antegna Quand je t'aime, j'ai l'impression d'être un roi, un chevalier d'autrefois, le seul homme sur la terre. Quand je t'aime, j'ai l'impression d'être à toi, comme la rivière au delta, prisonnier volontaire. Quand je t'aime, tous mes gestes me ramènent à tes lèvres ou à tes bras, à l'amour avec toi. Quand je t'aime, il est minuit, midi, un enfer au paradis, n'importe où, mais ensemble. Quand je t'aime, Chérie, Oui? ticket. Yeah. je t'aime,
tous mes gestes me ramènent à tes lèvres ou à tes bras, à l'amour avec toi. Quand je t'aime, j'ai des fleurs au bout des doigts, et le ciel que je te dois est un ciel sans étoiles. Quand je t'aime, j'ai la fièvre dans le sang, et ce plaisir innocent me fait peur, me fait mal. Quand je t'aime, tous mes gestes me ramènent à te lèvres ou à tes Avokatska miarambesyzany kasembranazy sy franga sakafo zay totoa ray tsy fitahinarana Mastoe. merci. Buona linea. Ah, Siri. Inona mivavy ambadika koa hoy? Ilo an-tragno ambadika koa hoy? Amin'ny tany misy barika. Anakory? Za karô raha rantsabony tamin'anandregny zay. Raha nagnino moa? Za koa ny lavany ady. Ino mizina aviany izy ake zegny te? Resaka fandatsana fagnovam-barika fô. Mblafo mbola volagniko izy. Za ty tsisy olo ataholo koa. Sy viavia hafahafa fitondrantegna. Magnaia izy fô, tsy diniko raha tsabony. Le tsy zavo tonga tito izy fa hafahafa fô. Za ka mivola anazy izy gasa ataony kivolagna aminahy izy. Fanao ndraiky azy dia mandrabe loatra zegny. Azy mamaly. Fiarahamoniny sarotra. Tombolombo mitariky zanaka Andriamasina mitany. Marina ko zany fisaka fidila loatra za tsy diniko e, mbola tsy diniko rehefa volagna fa misy. Zegny fa mahaody. Chérie, hein? Oui, chérie. Ke magnanjegny eo e, za andeha hiasa. Ke mikasiky gidragidran'olo zegny, aza atao raha makegna aloha loatra. Velon-tegna fô ataova tsara. Fô aza miasa aloha be amin'olo amikorontagna zegny fa fiaignatsika ataova tsara. Zay fa raha iangaviako aminao. Izy zegny tokantragno ka milany tsy maintsy misy olo amikorontagna fô. Fa regny olo efa lany daty regny. Olo efa tsy mahita atao amin'ny fiaignanazy dia mandeha mamikorontany ny sasany. Tiako zegny anao tsy dia mikoropoka loatra amin'ny raha karahan'izay fa za fô zahavanao. Zay hein? Yeah. Akorat Madame Mark. Ah, Didier, mandroso. Akorat. Mandroso. Petra. Akorat. Mbô tiako anao ke tonga aminay ty Didier. Ah, misy nandiniky mariazy farafaregniregny. Oh, Didier, tsy Zegny karaha fa mamalagna va izy e. Za misy raha tiako mifinaogna anao Didier. Mbô ino e. I Marky ty mô
talohan'ny zaho mbo efa nisy viavy mo niarahan'izy take lesy raiziko marika anao fa voalohany nilesy nitondra tragno za karô gagagagy misy viavy ambadika koa zay dila tirafy zaha fô tsy haika antony akô vy bonitra ifiko be tsy fianzely zegny magnaran'izy fianzely viavy manakory zay akô vy botabota bonitra ifiko ratsy be fa zay gn'asanazy anao za miasalo amin'ny raha magnanjagny edy fô toka antragnonandre fô da atova manjara alamina fô anao za many fô anao saza fanjida raky izarô ka tsy mahay mipetraka za ty zay mbô tsy agnanovagna amin'ny raha izy raha mosenao misy fagnahy edy fô ka tsy zegny doko andre ray koronta fa iviavy anzely igny fa asan'izy mampiadona eka aminao milamina fô toka antragnonandre ary izy tsy manjary fagnahy anao keky za mbola andeha amboatra hely sakafo koa tre sady za ialaka mangatsiatsiaka ely fa mafana loatra andrano ya mandeha sihinagny ya misaotra Sapetaka izy zesty be modioko zay fanodika justement tegna anao mihitsy mila zano ya mitady zano milanao za tahitanao pisiny tahitanao ny karanao karaha zako tsy tateza fa manao zaho miasa anafo ala za misy raha koragniko aminao isa ino eky zegny raha mbô mafalifaly ndraiky regny karaha nataonao tamin'ny madamo anahy tsy tiako mbô tsy taminiako mierina eky fa anao ataoko mahita za asy mazava aminao zay ala za latsara nagnanjagny taminazy zay moron-draha edy izy ke zegny fa zegny tsy marina sarao nitsabo zegny za ro tsy nitsabo zegny ami ndraiky za andeha agnanjagny aminazy anao tsy raha vadiko moa za tsabo zegny aminazy za tsy mily zegny mierina eky zegny fô nina point saka fô ndrevendraiky na zay tonga fa miala drano efa kivy ratsy de mbola miviava koa hô misy pispisiko edy indela drano mahita za tsara be nao niany Respira, come sono della grande, ma il cazzo non è. Devo andare a cercare malaki-laki ito pangarangaran mo yun. Nanti na lahat sa noy fanguvi. Ano ako ni Zie? Ano si? Ano si kifut za? Freng ano za zio fadile. Mankalat ka no koy fanguvi. Ano nianda kami yung nakakapyaka kaya. Kekla ba benon. Ano ang botsara? Ano niyan full plate kay kundwal chbe. Apa ba ano mabalsa? Ano mabalsa? Wow! Nani sini nakita. Ano nakita niyo? Allah, ano to mood sa kanila mo. Priska, ya like say. Talo mood po. Ano sa panjang ulat sa bayang ano matur na kani ke. Matur na kang pialano giga-giga. Zio kutoka sa Andrefo mbola sa Zio efta na batabande Priska. Ano ka tumaita lala. Priska. Ako kinbati no itamo. Zadro ka rin kaya sit. Zadro ng botsa ka po sa itamo niya. Ano, chamangina po ito. Zira kumanganifo Ang wapwe kitandrem na po chimalmalom naznay no prang. Tuiz na nazeng yalanga po ikekir. Madamo. Madam nin misti. Ano ang maranay? Ha? Diam natin. Ano ang nangyay? Ano marapnyat sarap law? Lafat ano zake.
sady viavy ny lastera vadinao lastery viavy iny miziky tsy azo viavy andraso edy viavy iny miziky raha misy iny matagety man Tsy ato fombo take. Ato fombonjô. fianzely ka izy tsy alako egny edy zanakony iny Anao ita zamandatsoko amin'izay edy. mampiditra mizaha magnano mangina edy anao vadiko mangina mampiditsako za magnano ity tsy tiako rô fotiky magnano igny Afaka tsy tonga tendako nisy fatôny lesy ty take nafy ato fombo io zana agnaty kazareta amin'izay take. zegny ka tako take rô nigadra fô izy raha magnano nio tsy tiako amin'ny madamonahy mangina ity aviatsika oatra avianao C'est tellement simple, l'amour, tellement possible. Keza iny tiako programa Programa ino? matompo zegny tena ataoko matompo zegny Firy raha matomboky be zay mba volagniko za tanzegny za io manemonono amorim-batonao Amorim-bato? zegny le fikasagna anatsika mandeha mba mivola amin'ny romanao tsy efa direct magnano miala tsiny aminao za ziliday tsy haiko raha mino fagnahinao fa isika mbola fagnahinao ke za tsiditra amin'ny andraindray oremanao vato zegny tsy hitanao mo fitiavako anao ke fitiavako le atanao aminahy ke ozy eritreritrinao eo mbola mankôrika fitiavana ambony mbola izy ka fitiavana le atanao aminahy za tsy tafiditra feky andeha andragnonao miala tsiny aminao za idinidinianao raha zegny zegny na dinigny fa zegny fa vaniny zegny tsy haiko raha misy anjely latsaka vandagny manko efa fagnahinao magnanitra anao fa izy ka mbola fagnahinao ke fa tsy miditra amin'izegny olo teo